Daj Boże dobry dzień. Daj Boże zdrowia. Byłam u Państwa kilka lat temu i widziałam tutaj, jak Państwo zorganizowali przepiękną Łękowską Zagronę, ale zanim dojdziemy do tego, jak to się stało, że Państwo założyli tak ważny ośrodek de facto kultury łękowskiej, chciałabym zapytać, jakie jest Państwa pochodzenie? Może zaczynamy od Pani, a potem przechodzimy przez Pana. Tak. Jestem rodowitą Łemkinią, aczkolwiek moje dzieciństwo miało miejsce na ziemiach zachodnich. Rodzice, zarówno mama i tato, byli wysiedleni z terenów Łemkowszczyzny w 1947 roku. Mój tato pochodził z Klimkówki, to jest ta Klimkówka, tu gdzie jest zalew. Natomiast mama pochodzi z Banicy, tej pod Krynicą, bo tu za Gładyszowem jest też taka Banica. Była właściwie, bo to już jest dzisiaj nieistniejąca wieś, bo tam nie ma nikogo. Ludzie wszyscy wyjechali na Ukrainę, skąd nie było powrotu. I moi rodzice, mama była 8 lat miała, tato był trochę starszy, bo miał lat 17. Zostali wysiedleni właśnie z góry, tak jak to się mówi potocznie, u nas w środowisku łemkowskim po polsku, na ziemię zachodnie, a dokładnie to było województwo, jak ja się urodziłam, to było zielonogórskie, potem było legnickie, okolice Przemkowa, okolice Środy Śląskiej, mama w okolicach Środy Śląskiej, tato w okolicach Przemkowa. Bo jak wiemy, te transporty Łemków tu z Beskidu Niskiego to były kierowane w różne tereny, ale tam w okolicach Przemkowa było największe skupisko Łemków. No i tam ja się tam urodziłam, ale każde wakacje spędzaliśmy w górach, bo nie mogło być wakacji bez wyjazdu na Łemkowszczyznę, a bardziej nawet poprawnie mówiąc na Łemkowynę. Więc wracaliśmy do Klimkówki, jeździliśmy do Banicy, z tym, że w Klimkówce było dużo rodziny ze strony taty, bo jednak jak już można było wracać z ziem zachodnich, to ludzie wracali i mieliśmy tam co drugi dom, to jakaś była ciocia, po łemkowsku to się mówiło nonaszka, nonaszka to jest chrzestna, a kiedyś to był taki zwyczaj, że jak dziecko chrzcili, to nie było jednej chrzestnej i jednego chrzestnego, tylko ich parę osób. Więc co drugi dom to była jakaś taty nonaszka i myśmy tak spędzali wakacje. Z tym, że to jeszcze była ta Klimkówka przed zalaniem, przed zalewem. Bo już teraz tam nie ma wsi. Ludzie zostali przenieśli się głównie do sąsiedniej miejscowości, do Łosia. A tam, gdzie mama się urodziła, do Banicy nie było powrotu. To był powiat krakowski, Grybowski, województwo krakowskie i to były takie jakieś tam wewnętrzne zarządzenia władz, że tam ludzie nie mogli wracać, więc tam do Banicy nikt nie wrócił. Były jeszcze do niedawna takie mieszane rodziny łemkowskie, bo wiadomo, jak ktoś był w małżeństwie Polakiem, to takich rodzin nie wysiedlali. No i podczas tych takich przyjazdów tu w góry tato wymyślił, że płaci na mieszkanie do spółdzielni w Gorlicach. Że kiedyś to mieszkanie zostaniemy. No i to mieszkanie zostaliśmy w przeciągu 2 miesięcy. No takie były czasy, że jakoś te mieszkania, to miało być dość duże, 58 metrów, może to nieistotne, ale dla nas to było spore zaskoczenie, bo okazało się, że w listopadzie musimy opuścić nasz Przemków i przyjechać tu. I nie wasz. Nasz w sensie, no to był mój, bo to była moja mała ojczyzna, przecież ja się tam urodziłam, tam chodziłam do 6 klasy.
No i przeprowadziliśmy się do Gorlic, mieszkaliśmy od 70 rok? 71 rok. To był 21 listopad, jak moja mama mówi, akurat na Michała, bo w obrządku wschodnim 21 listopada jest Michała. Takie dość ważne święto. No i od tego czasu mieszkaliśmy w Gorlicach, potem studiowałam w Krakowie, potem wyszłam za mąż i nieoczekiwanie z Gorlic się przeprowadziłam do Gładyszowa. Dlaczego nieoczekiwanie? Bo jakoś tak, no mojego tatę to zawsze ciągnęło, on chciał na wsi gdzieś planić gospodarstwo, pracować, to było jego takie marzenie. No ale całe swoje życie zawodowe przepracował jako kierowca i nie musieliśmy pracować na roli, jak to mama mówi, że nas zawsze chroniła od tej pracy na gospodarstwie. No ale moje losy się tak potoczyły, że na wsi wylądowałam, aczkolwiek nigdy w polu nie pracowałam, bo nie mieliśmy gospodarstwa jako takiego, żeby trzeba było pracować. Mieliśmy przez parę lat gospodarstwo ekologiczne, drugie to było nie w dawnym województwie nowosądeckim, to były takie początki ekologii, no a potem zajęliśmy się trochę agroturystyką, a na emeryturze mój mąż, bo to pomysł mojego męża, zajęliśmy się muzealnictwem, oprowadzaniem dzieci, dorosłych, no, różnych grup, przeprowadzeniem warsztatów. I co mogę jeszcze powiedzieć, bo tak zaczęłam o tej mojej małej ojczyźnie, że wiadomo, że tam na te tak zwane ziemie zachodnie to no, parę razy jeździliśmy, czy to oboje, czy już potem z dziećmi, ale jakoś nie czuję żadnego takiego, nie wiem, nic tam koło serca mnie nie ściska, jak te tereny no już się zaczną, tych równin, no dla mnie to są już takie trochę obce i no chyba bym tam, no znaczy chyba na pewno nigdy bym tam nie wróciła, tym bardziej, że już teraz no, tyle lat już tu mieszkamy i mamy dzieci, mamy wnuki i jakoś tu jest nasze miejsce. Prawdziwy powrót i trochę się dziwimy rodzinie, która przyjeżdża tu na jakieś tam wesela, nie wesela, że no niby chcą wrócić, wróciliby. Niektórzy się dziwią, co my tu możemy, jak my tu możemy żyć, bo jest jeszcze takie przeświadczenie, głównie wśród starszego pokolenia zamieszkującego tereny tych ziem zachodnich, ale młodzi też ludzie uważają, że tu w górach, no jak tu można żyć? No wiadomo, że przemysł nie jest tak rozwinięty jak gdzieś tam w tym okręgu Miedzi, Polkowice i okolice, no ale jakoś przeżyliśmy tyle lat i dzieci pracują i mieszkają i no na razie nikomu do głowy nie przychodzi, żeby tam wracać, chociaż dużo młodych ludzi no wraca, wychodzą za mąż dziewczyny, chłopcy się żenią, tam mają pracę i sporo młodzieży wyjechało na ziemię zachodnie. Moja mama mówi tak, kiedyś to myśmy musieli przymusowo stąd wyjeżdżać, a teraz młodzi jadą dobrowolnie. No takie życie, no ale takimi patriotami to chyba my tylko, znaczy może nie my, ale niewiele jest takich ludzi, którzy no tak jakoś no czują tą więź z Łękowyną i no jest to nam bardzo bliskie i mówię, jak się jakaś tam literatura pojawia, to obowiązkowo książka musi być przeczytana, no i my te sprawy czujemy i no i chyba już tak zostanie. Tak. A Pani historia? Właśnie, bo tutaj też dojdzie do tego potem spotkania Państwa. Ale zaczynamy od samego początku. Tak, ja może dorzucę to jeszcze do wypowiedzi małżonki, dlaczego dość dużo młodych osób wyjeżdża, szukając swojej drugiej połowy gdzieś tam właśnie w okolicach Wrocławia, Legnicy i tak dalej. Dlatego, że tam właśnie mieszka więcej Łemków niż tutaj u nas w górach.
Dlatego, że ta część, która powróciła, to było tam kilkadziesiąt procent z wysiedlonych. No niestety ci, którzy powrócili, w większości już poumierali. W związku z tym potomkowie tych Łemków z gór mają większe szanse znaleźć drugą swoją połowę na ziemiach zachodnich. Zaś jeżeli chodzi o historię mojej rodziny, to ze strony mojej mamy jest historia całkiem podobna, dlatego że też rodzina była wysiedlona. Gładyszów jako duża wieś był wysiedlony w dwóch transportach. Jeden transport województwo wrocławskie, a drugi na północ województwo poznańskie. To wszystko po to, żeby jak najbardziej, jak największym terenie rozrzucić tych mieszkających kiedyś w jednej wsi. Dobrze, miałabym pytanie właśnie, które dotyczy wysiedleń. Właśnie, czy ta akcja Wisła była przeprowadzona tak, że niektórych wysiedlono, a niektórych innych po prostu zmuszano do opuszczenia domu, czy za każdym razem wysiedlono po prostu? W przypadku, tak. Przetransportowano czy indziej. W przypadku akcji Wisła nie było dyskusji. Jeżeli był na liście, a listy wysiedleń były konstruowane najczęściej zgodnie z tym, czy był chrzczony w kościele rzymskokatolickim, czy w cerkwi prawosławnej, czy grecko-katolickiej, to już podlegał wysiedleniu. I nie było dyskusji, że tak lub nie. Były przypadki, że zostawiono jakiegoś pracownika leśnego, pracowników kolei w okolicach Zagórza, ci, którzy byli potrzebni, żeby przez ten moment, aż nie znajdą się nowi pracownicy, nazwijmy to na przykład Polacy, żeby ten dział gospodarki mógł funkcjonować. Natomiast u nas były tylko możliwości takie, że jeżeli ktoś miał obywatelstwo amerykańskie albo paszport amerykański, to nie był wysiedlany. Czyli wracając do tej rodziny mojej mamy, mama była wysiedlona w okolice Piły, a że dziadkowie jakoś nie polubili tamtych terenów, bo tutaj w okolicach Wrocławia dostała im się ziemia dość dobra, nawet czarnoziemy. Natomiast tam były piaski, komary nad Notecią i tak dalej, więc chcieli wracać. Oczywiście takiej możliwości nie było do 1956 roku. Moja mama wyszła za mąż już w 1951 roku i wróciła z racji tej, że tato mieszkał tutaj. A jak się stało, że tato mieszkał tutaj, nie był wysiedlony, za chwilę powiem. W związku z tym wróciła jako jedna z pierwszych. Takich przypadków nie było wiele. Oczywiście nie było to takie aż proste i łatwe, bo te bariery były i byli tacy, którzy wracali tutaj, chcąc mieszkać z powrotem. No, takim przykładem jest choćby Nikifor, który 3 czy 4 razy przyjeżdżał do Krynicy i za każdym razem go wywożono, wysiedlano, no ale on był samotny, tak? Zresztą postrzegany jako taki niespełna i tak dalej, niedołężny, a potem się okazało, że był ewenementem na skalę światową, jeżeli chodzi o malarstwo naiwne. I dziadkowie właśnie ze strony mojej mamy wrócili tutaj w 1956 roku, wybudowali, bo niestety dom się spalił, wybudowali dom i to był do pewnego czasu jedyny dom wybudowany po wojnie mniej więcej w stylu łemkowskim jeszcze. Bo potem już budowano te domy przeważnie murowane, nawet Łemkowie i tak dalej. Natomiast drugi dom w stylu łemkowskim to jest ta nasza zagroda. Więc takie... A ten pierwszy był drewniany? Też był drewniany, tak. I tak jak mówię, no, oni jedynie budowali, dlatego że tak się układało, że ci, którzy potem już wracali, to wracali do domów, które istniały. Natomiast jeżeli chodzi o rodzinę ze strony taty, to musiałbym troszeczkę jeszcze starszej historii opowiedzieć, dlatego że
jeden z dziadków taty, mój pradziadek, wyjeżdżał do, jak to się u nas mówiło, do Ameryki, tak? W okolicach Pensylwanii, tam do Pittsburgha. Tam pracował, wiadomo, albo pracowali w kopalni, albo w hucie. I w Gładyszowie kupił trochę ziemi, wracając z jakąś tam gotówką z Ameryki. Potem jeszcze wyjeżdżali razem z moją prababcią, w związku z tym w Stanach, w Ameryce urodziło się dwoje dzieci, dwie dziewczynki, między nimi moja babcia. Pradziadek z kolei, jak wrócił tutaj z Ameryki, z ostatniego wyjazdu w 1906 roku, zastała go I wojna światowa, a z racji tej, że był w takim towarzystwie imienia Kaczkowskiego, takich czytelniach, które to czytelnie preferowały troszeczkę, może powiem inaczej, nie były zwolennikami cesarza Austrii. W związku z tym, jak zaczęła się I wojna światowa, to jako jeden z 22 z Gładyszowa był więziony w obozie na terenie Austrii, w obozie Thalerhof. Właśnie jest teraz 110. rocznica. A aktualnie są w Thalerhofie, teraz jest delegacja łemkowska. W tych dniach. Ten obóz tworzyli Austriacy i biorąc pod uwagę to, że Łemkowie piszą cyrylicą, że Łemkowie będą sprzyjać Rosji i tak dalej. W związku z tym byli internowani, tak powiem ładnie, a normalnie więzieni. No i niestety pradziadek tam zmarł, dlatego że nie było żadnej opieki medycznej i tak dalej. Żywienie to były jakieś takie buraki pastewne i inne różne, nazwijmy to odpadowe, tak, pokarmy prawie że. Prababcia została sama, ale dom się spalił w czasie wojny, odbudowali ten dom i moja babcia, która właśnie w 1905 roku wróciła z Ameryki, miała miejsce urodzenia Stany Zjednoczone, tak, Pittsburgh. W związku z tym w czasie akcji Wisła była wysiedlona, bo tam wysiedlenie polegało na tym, że masz się spakować i 2 godziny, masz być gotowy z całym dobytkiem na wozie, tak, zwykle jednym, czasem 2 wozy były, jeżeli gospodarz miał takowe, tak, gotowy do wymarszu w stronę stacji kolejowej, 20 parę kilometrów, i przewędrowali ten cały szlak, czyli tą całą traumę wysiedlenia przeżyli. Natomiast wrócili ze stacji kolejowej, nie byli załadowani, z racji tego, że babcia miała, nazwijmy to, prawo do obywatelstwa amerykańskiego z racji urodzenia w Stanach i byli jedną z 4 rodzin w Gładyszowie, których właśnie nie wysiedlono. Też z racji właśnie tego, jedna rodzina z racji pracy w lesie, jedna z racji urodzenia w Stanach. Natomiast nasiedleni byli osadnicy z różnych rejonów, czy z okolic Nowego Targu, czy z Zagorlic, z Podlimanowej. Takie były dość trudne czasy. Najtrudniejsze czasy to był okres końca wojny i zaraz po wojnie, kiedy grasowały różnego rodzaju bandy. Niektóre to były oddziały partyzanckie, inne to były po prostu bandy rabunkowe i nie wiadomo było, z kim się rozmawia, dlatego że, jak to babcia opowiadała, przyszedł o zmierzchu, zapukał do drzwi, we 2, ubrany w jakiś taki mundur, ciemno to nie bardzo widać,
i chce chleb. Babcia miała jakiś bochenek chleba, wystraszona, tak, bo widzi, że karabin na plecach, a więc daje mu ten chleb. On nie, bo on chce cały piec czyli tyle, ile do pieca wchodzi, tak? Kilka, tam 5-6 bochenków. No więc zarabia to ciasto, koc na okno, choć tam wiele i tak nie było widać, bo przecież wtedy nie było jeszcze prądu, no ale w piecu się paliło, więc można by zobaczyć. Rozrabia ciasto, modli się, żeby rano przyszedł, zabrał chleb i sobie poszedł. Bo równie dobrze rano mógł przyjść, nie wiem, pluton Wojska Polskiego i mieć na gorącym uczynku, tak, jak to się mówi, kogoś złapać, a ty pomagałaś tym partyzantom z lasu, tak. Więc równie dobrze mógł iść drogą, ubrany w mundur wojskowy i pytać się o tych z lasu, tak. Partyzantki były różne tutaj na tym terenie też. I teraz co mu odpowiedzieć? Jak się mu odpowie, o w tamtych krzakach są tam partyzanci. Więc w pewnym momencie zdejmie ten pierwszy mundur, pokaże mundur żołnierza polskiego i już cię tu mamy. Także to były takie najtrudniejsze chyba czasy, jeżeli chodzi o co można było powiedzieć, trzeba było siedzieć cicho i po prostu najlepiej nie wiedzieć niczego, bo wtedy nie trzeba było się pilnować, że się czegoś nie powie. Tak. No i rodzice znali się już jako młodzi tutaj przed wysiedleniem jeszcze. Także tato pojechał, tak jak i teraz jeżdżą na ziemię zachodnie, bo tutaj nie było dziewcząt, przynajmniej za wiele, a można powiedzieć bardzo mało. I zamieszkali w rodzinie taty z mamą. Potem w 1956 roku przyjechali rodzice mojej mamy też do Gładyszowa, ci co tam ten dom budowali. No i tak mieszkaliśmy aż do czasu, kiedy założyliśmy swoją rodzinę. No też poznaliśmy się nie w Gładyszowie ani w Gorlicach, tylko w Krakowie. Przez przypadek. No to przypadki chodzą po ludziach. Tak, no i tak sobie mieszkamy tutaj. Tak. A tutaj właśnie myśląc tak o Łękowynie, jeśli chodzi o dzisiejsze czasy, z czego można rozpoznać, że spacerując w tym rejonie kraju wchodzimy de facto na Łękowynę? Czy są pewne znaki, które powiedzą nam, że wskazują nam na to, że wkraczamy na Łękowynę? Tak patrząc. No tak patrząc, to tak jak już pewnie zauważyliście Państwo, można się zorientować po tych tablicach dwujęzycznych, ale niewiele miejscowości takowe tablice ma, dlatego że to jest cała procedura. No i społeczność musi chcieć, żeby taka, oprócz nazwy polskiej, która jest podstawą, była jeszcze nazwa w języku lokalnym, czyli na przykład w języku łemkowskim, czy w innym rejonie, na przykład w języku śląskim, kaszubskim i tak dalej. Tak jak to jest na Słowacji, gdzie są tablice w języku słowackim i tam, gdzie jest bliżej nas, tutaj tak samo mieszają Rusini na Słowacji, więc jest w języku rusińskim, bliżej granicy węgierskiej jest w języku węgierskim. Nie? No druga rzecz, wiadomo, możemy to zobaczyć, tak jak mój nauczyciel kiedyś mówił, chcący poznać historię wsi, wybierz się na cmentarz. Tam jest taka niepisana historia, tam są te daty, te tablice, te imiona, nazwiska i język, jakim one są pisane. No i krzyże, takie jak u nas, tak wieloramienne. Cerkwie na naszym terenie tutaj, one w większości stoją. Tam, gdzie były wsie zaludnione, nie były przeznaczone pod PGR-y, to nie były wyburzone, bo były wykorzystywane przez społeczność, która wtedy tutaj żyła, napływowa, jako świątynie. Tak. Jest, no wiadomo,
Każdy chyba, jak zobaczy cerkiew, to wie, że to nie jest kościół, bo to jest charakterystyczne. Dalej krzyże przydrożne. Krzyże, które stawiano w podzięce za to, że ktoś wyzdrowiał z jakiejś choroby, że ktoś szczęśliwie wrócił z Ameryki, że no, jakieś inne dziękczynienie miał, więc stawiali takie krzyże. No i jeszcze troszkę zostało tej architektury, jak chodzi o chaty. Nie ma ich za wiele już, bo zostały już przez czas tak przeważnie zniszczyły się. Są często poprzerabiane, więc już nie wyglądają tak jak kiedyś. Nie pełno tej funkcji mieszkalnej, gospodarczej i tak dalej. Ale jeszcze można takie zobaczyć, zwłaszcza w niektórych wsiach, gdzie starano się zachować tą architekturę, mimo że nie mieszka już w tej wsi typowy rolnik. No bo kiedyś Łemkowie to, tak jak wszyscy mieszkający na wsi, to byli rolnicy, poza jakimś tam leśniczym, który miał zwykle tylko jedną krowę, a pracował w lesie, czy nauczycielem, to wszyscy byli rolnicy. Także tych domów jeszcze można by się dopatrzeć kilka. A jak odróżnić zwykły dom drewniany, także stary oczywiście, od oryginalnej chyży łemkowskiej? Tak od zewnątrz patrząc, ale potem też oczywiście wchodzimy Tak. i Tak. zobaczymy. Jeżeli chodzi o zewnątrz, to generalnie te łemkowskie domy, czyli chyże, były długie. Szerokość zwykle była około 8 metrów, natomiast długość od 10 nawet do 25. To wszystko zależało od majętności gospodarza. Ten biedniejszy, który nie miał na dużo pola, nie budował dużego domu, bo po co mu? Część mieszkalna była podobna, zwykle 6 na 6 metrów taka jedna izba, czasem druga jeszcze, jak bogatszy był dom. Natomiast gospodarcza była krótsza u gospodarza, który miał mniej pola, a dłuższa, który miał więcej pola. Z tym, że nie ma czegoś takiego w żadnej kulturze ludowej, łemkowskiej również jak jeden typ domu łemkowskiego. Nie ma jednego typu stroju łemkowskiego. 4 wsie to było tak, następne za górką 5 wsi było podobnie, ale troszkę inaczej. To jest to bogactwo kultury ludowej. Tu sobie tak wymyśliły dziewczyny haftować coś, a tu w drugą stronę. Tak. Też językowo było takie rozróżnienie, taka różnica? Tak, były takie różnice. Na wielu kilometrów w sumie. Tak, nawet na tego 4-5, czasem nawet za górą było inaczej. Na przykład, gdybyśmy poszli za drugą górkę do Hańczowej czy do Wysowej, to tam na przykład część gospodarcza, tam gdzie były zwierzęta, czyli stajnia, mówiąc po łemkowsku, budowano z kamienia. Żeby była trwalsza, żeby nie gniło drewno od tego, że są zwierzęta, że jest para, że jest ta wilgoć i tak dalej. Natomiast u nas nie było kamienia, więc budowano całe to z drewna. Jedno było wspólne dla wszystkich, że domy, te długie i te troszkę krótsze, kryte strzechą albo potem kryte już gątem i nieliczne bardzo w okresie międzywojennym kryte blachą. Te kryte blachą już, ale też wymagało to, ustawiano tak długością, jak wieje wiatr. Bo tak niektórzy pytają, dlaczego w Gładyszowie domy nie stoją wzdłuż drogi, tak jak w 95% miejscowości łemkowskich, tylko w poprzek. Dlatego, że u nas w poprzek wsi wieje wiatr. To wynikało z tego, że ten dom wtedy był łatwiejszy do ogrzania. Nie był całą długością nastawiony na wiatr. Przecież nie było uszczelek na oknach, na drzwiach i tak dalej. Jeżeli byłaby strzecha, to tą strzechę, tą słomę by podwiewało, podrywało, a tak ten wiatr obmywał jak gdyby dom, natomiast ściany szczytowe dodatkowo ogacano. Tak jak u nas budowano taką dodatkową ściankę, tak jak jest w muzeum, tak zwaną zagatę i na okres zimy napychano tam pełno słomy, siana, czyli liści, a kto co miał, łęty ziemniaczane. Z drugiej z kolei strony części mieszkalnej w tym domu
była część gospodarcza, czyli zwierzęta, więc też było ciepło i dom służył dla wszystkich nawzajem. Ale już na przykład w okolicach Krynicy budowano domy w kształcie literki L. Jedna część to była część mieszkalna, druga gospodarcza, ale łączyły się. Zaś jak widzimy dom łemkowski, gdzie jest mieszkalna część jako jedno i gospodarcza jako drugie, to znaczy, że to był bardzo bogaty Łemko, najczęściej gdzieś zarabiający albo tak jak w Łosiu na sprzedaży mazi, albo wracający z Ameryki i wtedy już budował dom taki troszkę w stylu może nawet amerykańskim. One były też te no niekoniecznie biedniejsze, ale były budowane albo z drewna, bardzo ładne, zresztą naprzeciwko nas jest taki dom, tylko już troszkę poprzerabiany, albo murowane. A oprócz chyży, wokół chyży były jeszcze parę elementów. Tak, no był też u bogatszego gospodarza był spichlerz. Tak jak to można by zobaczyć, że jeszcze teraz bez problemu na Słowacji. U nas już tych spichlerzy stojących przy oryginalnych zabudowaniach łemkowskich jest dosłownie 2-3 na 200, także niewiele. One były rozbierane, bo nie były już potrzebne. Czyli taki domek około 3 na 5, 4 na 6 metrów, nieduży, który pełnił rolę spichlerza na ziarno. Przy okazji tam przechowywano jakieś ubranie w czasie zimowe, w czasie lata, żeby było mu sucho i tak dalej. Właściwie to malowanie w naszym rejonie, malowanie domów było takie dość skromne. Malowano albo wapnem część mieszkalną, gospodarczej nie malowano, tej zwykle dłuższej, tak? Albo malowano tylko te szpary między belkami, które były utykane i smarowane gliną i tą glinę właśnie, czyli takie pasy. W innych rejonach, bo tak jak powiedziałem, nie ma jednego typu domu łemkowskiego i tak dalej, w innych rejonach malowano wokół okien takie okrągłe, takie kółka, od pędzla po prostu ciach, naokoło okien, naokoło drzwi. A te malowania miały tylko funkcję estetyczną? W większości tak. Jeżeli chodzi o malowanie całej części mieszkalnej, no to troszkę też miały zadanie wytruć tam te insekty. Tak jak malowano od środka, bo od środka malowano część mieszkalną, czyli bielono, tak? Bielono wapnem. Bielono raz na rok, czasem rzadziej, pomieszczenia dla zwierząt, czyli stajnie. Malowano sień, jak była taka no, mniej gospodarcza też, bo czasem sień pełniła też rolę gospodarczą, że tam były różnego rodzaju sprzęty, że można było często też do sieni wjeżdżać wozem, jak były szerokie drzwi. A jeśli chodzi o wnętrze właśnie chyży, czy były jakieś elementy charakterystyczne, które nawiązywały także do wiary w ogóle? Czy były takie po prostu elementy, które pozwalają nawet dziś ewentualnie rozpoznać, że to jest chyż łemkowska akurat? Nad drzwiami, zresztą nie było tak jak teraz, że są ramy, tak, odrzwia tak zwane, tylko były takie słupy, tak, i wstawione drzwi. Więc nad wejściem był często wyrzeźbiony krzyż, albo ten krzyż był na belce stropowej, czyli na tragarzu, tak? No i obrazy. Obrazy, które były na wprost wejście. Ikony. One były albo ustawione, zawieszone na ścianie, albo ustawione tak pod lekkim kątem, tak? Żeby patrzyły z góry na mieszkańców. Tak. Co charakteryzuje typową rodzinę łemkowską? Czy można jakąś opisać, jak one wyglądały? Dzisiejszą czy dawną? Dawno, zacznijmy od dawniej. Ja wiem, czy ta rodzina łemkowska się różniła Była wielopokoleniowa. czym, no ale chodzi mi o to, czy od polskiej, nie, czy pogórzańskiej. To były rodziny wielopokoleniowe w takim
domu, w takiej chyży to mieszkali dziadkowie, dzieci, wnuki, często jakieś tam niezamężne ciocie, czy wujkowie, czy starsze osoby, ale te starsze osoby z rodziny, które nie miały swojej rodziny, samotne. Ale co ciekawe, że tak jak tu mąż powiedział, że w tych chyżach to no przeważnie była jedna izba, po łękowsku to się też chyża nazywa. I w tej chyży to mieszkało tam czasem ponad 10 osób i te osoby musiały się jakoś tam pomieścić. To pomieszczenie pełniło funkcje, no wszystkie, które mieszkalny budynek powinien spełniać, czyli tam była i kuchnia, i sypialnia, i jadalnia, i łazienka. Z podziałów praktycznie. Tak, i sypialnia, nie wiem czy No, powiedziałam. nowocześnie, on include. Tak, jedynie jak ja to mówię, jak dzieci oprowadzam, WC-cik był na zewnątrz, ale nie zawsze, bo na przykład w zimie z racji tej, że były te zachaty tak zwane, nie, to nie była zachata, to była pryczyna. Pryczyna to był taki Ale to u nas było tak. tak, ale mówię tu o tych łemkowskich. To było takie połączenie części mieszkalnej, tam gdzie mieszkali, gdzie ludzie mieszkali, połączone z częścią gospodarczą. I w zimie na przykład nie było potrzeby wychodzenia na zewnątrz, jak była ostra zima. Nawet do tego WC-ciku jedynie się chodziło po wodę, no bo studnia musiała być na zewnątrz. A dlaczego nie wychodziło się do toalety? Bo się szło po prostu do stajni, bo stajnia była pod jednym dachem Wraca dzieci, i tym starsze korytarzem osoby. się przechodziło. I tak jakoś ci ludzie, no jakoś się musieli zmieścić, nikt nikomu nie przeszkadza, znaczy pewnie przeszkadzali sobie, no ale przecież i dzieci do szkoły chodziły i gospodyni musiała gotować i dziadko, każdy miał swój jakiś kąt. Zatem chyba nie było tyle stresu i ci ludzie byli tacy bardziej wyciszeni, spokojnie sobie żyli. Mieli na wszystko czas, nie było telewizora, nie było już, nie powiem o tych wszystkich urządzeniach, które nam dzisiaj zabierają czas i na nic nie mamy czasu, mimo że cywilizacja tak poszła do przodu, ale tak jak mąż opowiada, bo on tu właśnie nie powiedział tego, że on się urodził w Gładyszowie. On się urodził w Gładyszowie w rodzinnym domu. I te rzeczy, które on opowiada, oprowadzając ludzi w zagrodzie, to on te rzeczy pamięta z opowieści dziadków. I mówi, telewizora nie było, więc do nich do domu schodzili się jakiś tam jeden sąsiad, drugi, trzeci i wspominali, jak to starsi ludzie o różnych rzeczach, o duchach, jak się ściemniło, dzieci się bały okrutnie, no bo jak ciemno, no to wiadomo, jakoś tak straszno się robi. I te dzieciaki siedziały i słuchały i stąd ta jego wiedza, bo moja wiedza to jest głównie, no też tato opowiadał, ale to człowiek był jakiś taki, jak już były czasy takie, jak się chodziło do szkoły, to wiadomo, no tato sobie opowiadał, jak go kopali w brunarach i tak dalej. To dla dziewczyny to takie mało interesujące, teraz bym posłuchała chętnie. Natomiast no myśmy już mieli w 60 latach telewizor. W Przemkowie mieszkając, no to się oglądało do którejś tam godziny, nie? No bo to były ciekawe rzeczy. Ale nie było właśnie, zresztą nie mieliśmy dziadków przy sobie, więc takich opowieści to ja nie słyszałam. Dziadków się odwiedzało pod Wrocławiem, mieszkali, więc tam raz na miesiąc załóżmy. A właśnie to takie wielopokoleniowe rodziny mieszkające pod jednym dachem, to Bez telewizora. bez telewizora, z tymi dziadkami, to one dawały to, że te dzieciaki, może one tego nie odczuwały, bo na pewno nie odczuwały, że one tą wiedzę o życiu mają na pewno bardziej bogatszą niż my, niż załóżmy ja. Poza tym jakoś ta chyba więź taka z tymi dziadkami, z tą babcią była bliższa niż no dzisiaj nie w rodzinach. Ja nie mówię o Łemkowskich,
ale ile jest takich przypadków, że samotne osoby mają dzieci w sąsiedniej miejscowości, no ale nie ma nikt czasu, żeby nawet przedzwonić. Tak, patrząc z żadnoczajownicy właśnie, że dzisiejsze rodziny łymkowskie są nadal szczególnie zwarte, szczególnie zżyte, w odróżnieniu właśnie od rodzin, dajmy polskich, oczywiście uogólniając, bo może Tak, ale mam ale takie wrażenie. Ale to jak się coś wyniesie, pewną rzecz wyniesie z domu, to w człowieku zostaje, bo tak jak pani pytała, czym to, no jak można poznać, nie? No to nie można za bardzo poznać, czy to jest łemkowska rodzina, no jak nie wiemy, że mieszka tu, że w takim domu i tak dalej, że po łemkowsku mówi, bo przecież język jest wyznacznikiem tego, jak ktoś mówi po łemkowsku, no to znaczy, że no chyba nie jest rodowitym, 100% Polakiem, skoro trochę inaczej mówi, prawda? No ale mówię, to życie kiedyś w biedzie, bo tak się mówi, że biednie ludzie żyli, bo nie żyli bogato. No ale z kolei, mimo że ta ziemia nie przynosiła jakichś tam wielkich urodzajów, ale ludzie byli szczęśliwi i jak ten 47 rok nastał, można poczytać wspomnienia, można, nawet filmy były nagrane, to dla tych ludzi to była bardzo wielka tragedia, no bo zostali wydarci z korzeniami albo odcięci od korzeni. No a jak potem żyli, no to każdy już jakoś albo się dostosował do panujących warunków, albo no każdy wolny wybór. Proszę, 47 rok był taką, nazwijmy to już kropką nad i, dlatego że wcześniej były dwa wysiedlenia na wschód. W 1940 roku na mocy porozumień radziecko-niemieckich o wymianie ludności, tak? Potem w 1945-1946 na mocy porozumień radziecko-polskich z wtedy istniejącym już rządem PKWN-u, tak, w Lublinie od 1944 roku. W związku z tym w niektórych rejonach do akcji Wisła zostało już mniej niż połowa ludzi. Oczywiście Łemkowie długo myśleli, że akcja Wisła ich nie obejmie. Były nawet różnego rodzaju petycje składane, nie, żeby nie wysiedlać, dlatego że no, nie ma tej głównej podstawy, jaką stworzono na ziemiach wschodnich bardziej Polski, w Bieszczadach, żeby oczyścić z ukraińskiej powstańczej armii. U nas tutaj nie było oddziałów rodzinnych UPA, tak? Owszem, działały, przechodząc tutaj ten rejon, robiąc tak zwane rajdy i długo myślano, że nie będą wysiedleni. Tak? Jeszcze może tak wskoczę w ten temat związany z rodziną. Bardzo mocno tą rodzinę cementuje i społeczność łemkowską religia. Dlatego, że no wszyscy, myślę, że na wsi kiedyś, nieważne czy to Polacy, czy Rusini, czy inne grupy, ludzie na wsi byli mocno religijni. W miastach myślę, że pewnie też. I Łemkowie, nawet jak już byli wysiedleni na ziemię zachodnie, to próbowali się jakoś gdzieś tam poodnajdywać, skupiać w kwestiach dwóch: religijnej i kulturowej, żeby pośpiewać, żeby no, każdy gdzieś tam szukał swojej połowy, więc jakieś wesele, żeby zrobić wesele też w takim stylu ludowym i tak dalej. Rozumiem. A wracając jeszcze właśnie do tego życia w domu, jeszcze raz do tej nieco starszej tradycji, to co można było sfabrykować w łemkowskim domu? Jakie były możliwości wyprodukowania rzeczy właśnie pierwszej potrzeby?
No, szponę do popisu. Generalnie biorąc, Oprócz nafty i soli wszystko Tak. mogli zrobić. Oprócz I żeliwnych garnków. i żeliwnych garnków i nawet garnków glinianych też, bo u nas nie było takiego tu w naszym rejonie przynajmniej rzemiosła jak garncarstwo, a tak to prawie każda wieś była samowystarczalna, więc w każdej wsi był kowal, był stolarz, był szewc, ktoś to jakiś krawiec, jakiś rzeźnik, jakaś starsza pani, która się zajmowała medycyną, tak, no bo przecież dzieci się rodziły kiedyś w domu, nie? Ale weź pod uwagę tylko samo jedno gospodarstwo. Tak, i każde gospodarstwo, wiadomo, każdy gospodarz musiał sobie przysposobić to, co do jedzenia, praktycznie wszystko. Bogatsi coś tam kupowali, no bo żeby coś kupić, to trzeba było mieć pieniądze, a skąd je wziąć? Gospodyni, żeby mieć parę złotych na kupno nafty, na kupno jakiejś tam soli, no to sprzedawała jajka, jakąś tam gdzieś bliżej miasta to śmietanę, sery, jeżdżono czy do Krynicy, tam z tamtego rejonu, czy u nas do Gorlic. Tak, no, sprzedawano drewno, jeżeli chodzi o takie grubsze już pieniądze, no i to, co z gospodarstwa wyprodukowano, tak jak u nas to przeważnie to były zwierzęta. Owce, bydło, konie, woły, tak. Natomiast produkowano, tak jak już zacząłem, wszystko to, co do jedzenia, więc na zimę trzeba było zakisić kapustę i tak dalej, nie? Mieć pełny spichlerz, pełną piwnicę, robiono odzież, czy to na bazie lnu, bo no, jak to mówiłem, często używam takiego określenia, że len żydził i ubierał, czyli był nasiona na olej, słomę na zrobienie włókna, resztki dla krów, tak, to co zostało. Narzędzia do obróbki sobie też sami Tak. robili. Bo przecież wszystko sami. No coś drewnianego to się jakoś tam zrobiło, wystrugało, kowal dorobił część metalową, nie? I no w każdej tak, nie, w każdej wsi było jeden, dwóch koło tych szewców, ktoś umiał lepiej, załóżmy, szyć, no więc był już krawcem. Tak. A czy tutaj właśnie w pobliżu, na Łykowinie w ogóle, są takie miasta, które kojarzą się z pewnym produktem, który był właśnie... Miejsca. Miejsca nasze, miejsca. Nie? Nowica łyżki, Przysłów, nowica. przysłów nowica łyżki drewniane, toczone głównie karkami Ostrugane. ręcznymi, bo innych nie było. Bartne kamieniarstwo, czyli te kamienie do żaren i wszystkie te krzyże przydrożne, które są, to głównie Bartnym robili, bo tam niedaleko mieli Bartne, bodaki. kamieniołom, on jeszcze jest do dzisiaj, skąd pozyskiwali ten taki charakterystyczny surowiec piaskowiec. Jeden musiał być taki, który się nadawał, musiał być twardy do żaren, a drugi, który się nadawał do obrobienia właśnie na te krzyże, Do rzeźbienia, miękki. do rzeźbienia. No i łosie, gdzie dziegieć robili, czyli smary. Dziegieć też bielanka, łosie bardziej smary. Dziegieć to lekarstwo, bo nawet mi się właśnie przypomniało, że ten dziegieć to stosowali nie tylko na zewnętrznie, ale też wewnętrznie. Można było, jak ktoś miał problemy jakieś żołądkowe, jelitowe, chociaż to okrutnie brzydko pachnie, tak smołą bardzo, to no, na Rozcieńczeniu. wodę i to pili, i to podobno pomagało. No, także To jest odkażające, więc lekarstwo jeżeli to robili był- zresztą, jak chodzi o lekarstwo, no to zioła, przecież zioła to była podstawa. Na wszystko stosowano zioła, a ziół nie brakowało, bo były łąki nienawożone, więc tych ziół było dużo. Lasy. Poza tym lasy z owocami typu te dzika róża, maliny, jeżyny. Nawet potrafili, przecież kto tam kiedyś herbatę, nikt herbat nie robił, tylko suszono liście. No, teraz ja na przykład robię herbaty z liści malinowych, ale
żeby herbata wyglądała i smakowała jak herbata, to trzeba te liście przefermentować. Szyb też nie było, ale okolice Krynicy słynęły z tego, że stamtąd pochodzili druciarze i nie wiem, czy szyb też nie. No wiadomo, że musieli kupić gdzieś w hucie. Zresztą kiedyś jeszcze przed pierwszą wojną, to w Gładyszowie też była huta szkła. Dużo było tych hut gdzieś tam, gdzie były duże pokłady drewna, no i wiadomo, że piasek potrzebny do tego. Piasek dowieźli, więc trudnili się ludzie rozprowadzaniem szyb. I ci druciarze to był taki ciekawy zawód, można to tak powiedzieć. Człowiek, który wędrował od wsi do wsi, miał tu na ramieniu taki zwitek drutu i jakieś tam, nie wiem, obcęgi czy co, jakieś tam proste narzędzia. I wchodząc do wsi, darł się w niebogłosy: drotar, chodź dratować. Tak trochę ze słowackiego. I co on robił? I on ratował przed zniszczeniem gliniane garnki. Bo garnek, wiadomo, trzeba było kupić. Żeliwny, to on był jak dzisiejsze nasze te ceptery i tak dalej. Natomiast gliniane garnki, jak była taka oszczędna gospodyni, to dawała takiemu druciarzowi do odrutowania nowy garnek, taką siateczką naokoło, no tak jak koronka, tylko że to było z drutu zrobione, no wiadomo, że większe, żeby on jak spadnie, żeby się nie rozleciał. A bardzo często, jak już był popękany, to nikt tego nie wyrzucał, tylko jeszcze ten druciarz odrutował i służył na jakieś tam sypkie produkty. I właśnie co charakterystyczne, druciarze pochodzili z Kruszlowej, chyba tamte okolice, nie? Okolic Gorli, okolic Krynicy. No a z takich charakterystycznych, ze Słowacji. A z takich charakterystycznych to nie było, bo u nas się koszyków nie robiło. Koszyki przywozili ze Słowacji. Te takie wiklinowe. Tak było po staremu troszkę. Do I wojny światowej granica nie istniała, więc handel, jeżeli chodzi o łękowską część, owszem, do Gorlic, tak, ale jak chodzi o handel zwierzyną, to bardziej z Madziarami, czyli z tą węgierską stroną, dlatego że wtedy już do I wojny światowej nie było Czechosłowacji, tak? Byliśmy jednym wielkim zaborem austriackim. Skoro już rozmawiając, tak trafiliśmy do przestrzeni kuchennej, to ja bym jeszcze kończyła mówiąc coś o kuchni łękowskiej. Nam brakowało wcześniej tego wątku, więc warto tutaj wymienić te główne potrawy, te codzienne właściwie, a potem może też te święto. No więc tak, kuchnia łękowska była prosta, zdrowa, ale głównie to oparta była na nabiale, czyli mleko, ser. Z jajkami to już było różnie, bo jajka można było sprzedać. To był taki towar w handlu wymiennym. Do Żyda zanosiła gospodyni i sprzedała jajko, to mogła coś tam kupić. No ale wiadomo, że kur było dużo, więc i te dzieciaki czy rodzina jajka jadła. Ale oprócz tego nabiału, to dużo było produktów mącznych i dużo było warzyw. Podstawą to była chyba na pewno kapusta. Każda gospodyni, w każdym gospodarstwie na zimę to musiały być przynajmniej 2 duże beczki ukiszonej kapusty i tą kapustę jedzono na wszelkie sposoby. Czy to z ziemniakami, czy to z chlebem, czy to jak gospodyni, jak miała czas, no to jakieś tam pierogi ulepiła, ale kapusta musiała być, bo pomidory, ogórki to nie były znane, na pewno nie tu w naszych terenach, natomiast
Kapustę każda gospodyni na zagonie miała, ziemniaki miała, zboże miała, a jak miała zboże, no to na bazie zboża podstawa to chleb, oprócz tego różnego rodzaju kluski, różnego rodzaju makarony robione, czy takie różne paciarki z razowej mąki. Po łemkowsku to się mówi zamiszka, po polsku chyba paciarka. Bardzo zdrowe jedzenie, polecam, na śniadanie głównie. I co ciekawe, ludzie bardzo dużo rzeczy jedli gotowanych. Jak przyszła zima, to w piecu się praktycznie piec nie wygasał, no bo wiadomo, to było źródło ciepła też, więc musiało być ciepło, ale rano gospodyni pierwszą rzeczą, jaką robiła, to wstawiała na przykład kaszę do gotowania, a sama szła wydoić krowę. Jak przyniosła mleko wydojone, no to już dzieciaki zjadły, no cała rodzina, nie tylko dzieciaki, z tą kaszą. Czy na przykład na obiad jakąś tam kapustę, tak jak już powiedziałam, kapustę z ziemniakami, czy pęcaki, no to jest tak grubo obrobiona kasza. Nie było czegoś takiego, żeby gotowali 2 dania, czy tam zupa i drugie danie. Mięso jedzono od święta wielkiego, no tak jakoś było przyjęte. Nawet kiedyś w szkole średniej kolega mówi tak, bo któraś pani profesor mówi, a ty na wsi mieszkasz, to tam u ciebie to rosół codziennie. On mówi, pani profesor, ja kurę to jem wtedy, jak ją samochód przejedzie. No to taki trochę żart, ale nie jedzono dużo mięsa, jedzono właśnie, jak był okres jesienny, to jedzono fasole, jedzono grzyby uzbierane w lesie, jedzono, no tak jak powiedziałam, od święta, jak miała gospodyni czas, pierogi. I na tym bazowali, na tym, co, mówię, co urosło albo co wyhodowali w stajni. A gdybyśmy chcieli dzisiaj zrobić jakieś jedno proste danie na obiad? No więc co na obiad? No podstawa to tak jak powiedziałam, kapusta. Kapusta z ziemniakami. Albo na przykład omaszczona jakaś kasza. Albo jakieś na przykład fasola. Albo z takich zup w dzisiejszym pojęciu to bardzo dobrą taką potrawą jest tak zwana kieselycia. Różnie o tym mówią i różnie o tym piszą, że to kisiel. To nie jest kisiel, to jest coś w rodzaju żurku, z tym, że to musiało być na bazie mąki owsianej, czyli zaczyn musiał być na bazie mąki owsianej. I to była bardzo pożywna i bardzo taka prosta w wykonaniu potrawa, bo tam wystarczyło mieć ten zaczyn, wodę, czosnek jako przyprawa i ziemniaki. I co charakterystyczne dla tej łemkowskiej kieselici, to było to, że ona musiała być kwaśna i gęsta, a tym samym była pożywna. Dlaczego ja o tej kieselici mówię? To wprawdzie kieselicie to jest tak przyjęte, że to jest taka główna potrawa wigilijna, bo chyba w żadnym łemkowskim domu nie ma wigilii bez kieselyci. Teraz. To jest podstawa. No teraz, no to Teraz. kiedyś też. Jak? No teraz. Tak, no ale kiedyś też gotowali, bo przecież zup to nie znano jakichś tam zup pomidorowych czy jakichś tam. Potem co jeszcze? Tak jak mówiłam, nie było podziału pierwsze danie, drugie danie. Kapusta, ziemniaki, fasola, groch, kasze, grzyby. No, kasza, czyli tak w tym wydaniu największa kasza, czyli pęcak. Pęcak, taka gęsta, taka gruba, omaszczona. Swojej Takie roboty. było jedzenie. Zresztą często jedli na przykład ziemniaki z kwaśnym mlekiem. To też mogło służyć. A to jest właśnie, co to jest? To jest takie coś, co się nazywa po łemkowsku knysz. I to jest bardzo, bardzo stare danie, które mój mąż
Ja powiem tak. pamiętał, Tak. bo jego babcia to robiła. I myśmy to na jakiś tam był konkurs tradycyjny, no coś, potrawy tradycyjne, braliśmy kiedyś udział i trzeba było zaprezentować jakąś potrawę regionalną. No, skoro tradycja, nasze dziedzictwo kulinarne. I mój mąż sobie przypomniał, że babcia robiła knysz. Co to jest? No więc, pani patrzy i myśli pani, że to pizza. Coś podobnego. Coś podobnego. No bo Włosi pewnie się uczyli od nas zrobić pizzę. Tylko, że Zapewne tak. Dlatego, że tak, jak pieczono chleb, a pieczono raz w tygodniu, czasem częściej, zależy jak duża była rodzina i jak duży był piec, nie? No to wszystkim już przychodził Kiszki marsza grały. kiszki marsza grały, więc pieczono wtedy na szybko jakieś placki, coś tam, albo pieczono knysz, czyli troszkę ciasta chlebowego. Z tego ciasta zrobiło się taki placuszek, oczywiście ręcznie. Naokoło on ma tutaj takie obrzeże troszkę wyższe, jakby. Zresztą w pizzy jest podobnie troszkę, tak? Podobnie. To ciasto było różnie. Cieńsze, grubsze, tak? Bardziej brązowe, bo z mąki takiej swojej, zrobionej we własnym młynie, którą, też każdy miał produkcję mąki, każdy miał produkcję kaszy kiedyś w domu. I na wierzch nałożony farsz. Albo taki farsz biedny, czyli z ziemniaków, albo troszkę więcej sera dołożyli, albo sam ser. I to się piekło, zapiekało. To można było przyprawić w dowolny sposób, jakimiś ziołami, solą, czy nawet być może, bo można by było też doprawić, choć tego nie robiono prawdopodobnie, cukrem. No, na słodko raczej. Raczej nie robiono, tak? I to się jadło. Także To czym jest? proszę? Tutaj, jaki to farsz? To jest farsz taki średnio bogaty. Czyli trochę ziemniaków, trochę sera I cebula. i troszkę Czyli cebulki. taki normalny. Można było z cebulką, można było bez cebulki, nie? I to można kosztować, także zapraszam. Dobrze. Pani pytała o obiad, o potrawę na obiad i tak właśnie zaczęłam się zastanawiać, czy ciągle o tej kapuście mówię. Ale co ciekawe, mimo że nie było jakiegoś takiego wielkiego wyboru, jak chodzi o potrawy obiadowe, to jedzenie mimo wszystko było urozmaicone, bo przecież robili placki, dzisiaj mówiąc po polsku, placki ziemniaczane. Często robili, jak już były, wiadomo, po wykopkach, tak zwane tertianyki po łemkowsku. To piekli na liściu kapusty. Piec, bez oleju. I to wcale nie jest powiedziane, że to musiało być danie na obiad. Po prostu tak dużo jedli rzeczy gotowanych, więc jak miała gospodyni czas, to zrobiła, podała po południu, niech to będzie na kolację. Muszę powiedzieć, że wspaniały. Absolutnie. Bardzo stara potrawa. A drugą taką potrawą, żebym nie zapomniała, bo o dwóch rzeczach chcę powiedzieć. Takie coś, to jest bardzo dobre. Dzisiaj to jest bardzo modne i na wszystkich festynach to są tak zwane po polsku proziaki, a po łemkowsku adzylka. Co to jest? To są takie też robiono jak na przykład nie było chleba. Chleb przez cały dzień, wiadomo, że ten proces rośnięcia ciasta i tak dalej, to trwa. To nie zrobi się tak, jak teraz się robi raz, 2 godziny i możemy kupić świeżutki chleb, bo tak się dzieje. Więc dzieci było dużo, rodzina liczna, brakło, nie ma chleba. Więc co robiła gospodyni? Zrobiła takie ciasto, coś jak na makaron, ale ono musiało być, mąkę miało w sobie, kwaśne mleko i tak zwaną prozę, czyli sodę oczyszczoną, bez jajka, bez niczego. I to się migiem robi, rozwałkuje się, albo czasem tak go rozciapie
pokroić na kawałki, albo no to zależy od inwencji gospodyni i na blasze to się piekło. I na przykład myśmy to jedli, jak teściowa robiła. No, powinno być na... Sami też robiliśmy, ale ja pamiętam, jak przyjeżdżaliśmy do teściów, to było doskonałe przekroić na pół, świeże masło i jeszcze z miodem. To naprawdę pyszne jedzenie. Można zamiast, nie wiem, zamiast naleśników też zrobić. Czy można je upiec jak? Na Na patelni? patelni. Tylko musi być, Jak jest dobra patelnia, żeby nie dawać tłuszczu. musi być patelnia o grubym dnie. Dnie. I to musi być, to się pomalutku piecze, nie może się to przypiec z jednej strony, z drugiej strony. Super to jest A naprawdę. to piec natomiast Państwo odradzają? Nie, no ale nie każdy ma piec. Taki elektryczny, przepraszam. No ale Nie, jak chodzi o adzymkę, czyli tą, co teraz rozmawiamy, to się piecze na blasze. na blasze bez dwóch żadnej stron. patelni. No i Mówimy o oryginale. tak. Chyba, że jakaś gruba patelnia, o, na przykład. Tak. Jak jest taka patelnia, że ma tak no centymetr, albo na przykład wyjściem może być napalnik gazowy czy elektryczny. I jeżeli by to była płyta elektryczna, to tam sobie można wyregulować temperaturę. Czyli mniejszą, żeby nie paliło, żeby to podrosło i się upiekło. Tak? I obrócić na drugą stronę. I podsumowując, różnica między proziakami a To adzymkami? jest to samo. Tylko proziaki to jest polska nazwa. Można kupić w Gorlicach w sklepie, tam gdzie jest pieczywo, proziaki, tak jest napisane. Bo proza to jest taka ludowa nazwa sody oczyszczonej, a u nas to jest, ja właściwie nie wiem skąd nazwa adzymka. Bo ja nie wiem jak się soda nazywała. Trzeba, nie. No. Nie, co to było? A jeszcze jedno takie danie, taką potrawę, którą myśmy też odkopali pod potrzeby tego robiło się w konkursu, domu. ale u męża to się robiło w domu, a od tego czasu po tym, jak myśmy to wypróbowali, to myśmy to często robili, to są tak zwane oplacki. W tych dwóch, znaczy na pewno w tej jednej wydanej kuchni łemkowskiej, która w książce, tam są jest przepis i na te oplacki, bo myśmy tam podawali. I co to są te oplacki? Doskonała rzecz do zrobienia przez każdego. Myśmy mieli warsztaty. Nie da się tego zepsuć, Myśl- bo to można zepsuć. A oplacki nie ma. Placków się nie zepsuje. Doskonale się przy tym bawią dzieciaki, bo ja robiłam warsztaty, prowadziłam z dziećmi, z maluchami z przedszkola, bo co to jest? Bierze się tak, mąkę. Mąka kiedyś wiadomo, że razową stosowano, bo no ze względów Taka była jako podstawa. oszczędnościowych, tam nikt za bardzo chyba nie wiedział, że ona jest aż taka zdrowa. No ale kiedyś były dwa typy mąki. Była mąka swoja, którą się nie nazywało razową, tylko mąka młyncioła, czyli z tego swojego młyna, Przegielona. z żaren, tak? I mąka z młyna, albo tą z młyna nazywano pytlowaną, czyli taka biała, drobniejsza, no bo przechodziła przez te tak zwane pytle, czyli te, które odsiewają otręby. Ale tą już trzeba było kupić i z tej pytlowanej mąki to piekli głównie na święta wielkanocne tak zwaną paskę, czyli to był chleb z białej mąki. Albo adzymkę też z białej piekli. No, ale tą adzymkę, no ale obowiązkowo już musieli chleb na Wielkanoc, Wielkie Święto, więc musiał być chleb biały i też każda gospodyni miała za punkt honoru, żeby jak największą tą paskę, czy to był okrągły chleb? Tą do poświęcenia. Do poświęcenia. I na przykład, ja wiem, że odbiegamy od tematu, ale ja pamiętam. Ja będę pamiętać. Tak. Ale dlaczego te bochny musiały być takie duże? No bo to był tak było przyjęte, że im większy i lepiej wiadomo upieczony chleb, tym lepsza gospodyni. I jak nieśli do święcenia, to gospodyni niosła koszyk ze święconką, a gospodarz pokaże potem obraz, na którym jest zamalowane, a gospodarz na plecach niósł w płachcie, czyli w obrusie jakimś,
Kilka. ten chleb. Kilka tych chlebów. I to był z tej mąki pytlowanej, czyli taki bielusieńki. Mamy do placków. Natomiast jak chodzi o placki, no to robiono z mąki razowej. Czasami dodawano tam trochę białej, pytlowanej, no ale najczęściej to właśnie z tej razowej. I co to jest? Mąka i woda i tyle. I robi się ciasto. Się robi takie ciasto bez soli, bez jajka, bez niczego. Takie, żeby było, żeby się tak ładnie trzymało kubki, takie jak dzisiaj, jak powiemy, jak plastelina, takie do formowania dobre. I z tego się robi kuleczki wielkości orzecha włoskiego i tak się spłaszcza, takie się dyski robi. No to każdy O placki. każdy to zrobi. I co się z tym robi? I potem się to gotuje w mocno osolonej wodzie i długo. Się gotuje ponad pół godziny. To się nigdy nie rozgotuje. Ja by tak gotował z No, 2 godziny, co takie się zrobią strzępiaste. Ale to musi być długo gotowane. Im więcej mąki razowej, tym musi być dłużej gotowane. Ja jak robię w domu, to też dłużej jak no, ja jak robię w domu, czy tam z dziećmi, to żeby to było bardziej takie smaczniejsze, delikatniejsze, to dawałam tak 1/3 czy pół na pół tej białej mąki. I potem z czym się to je? I to się je omaszczone tłuszczem, znaczy cebulką posmażoną na jakimś tłuszczu, z serem to można jeść, można to jeść ze skwarkami, a myśmy na przykład... Na słodko? Nie, na słodko raczej nie. I myśmy na przykład też proponowali, że to można zjeść na przykład już tak całkiem współcześnie, no z jakimś gulaszem, jako ziemniaki czy jako makaron, ale to jest doskonała rzecz, doskonałe polecam. Dużo ludzi od nas z warsztatów potem dzwoniło, jak się to robi, jakie są proporcje. Tam nie ma proporcji. Po prostu robić takie ciasto, ono nie będzie takie, takie, żeby można było tą kuleczkę zrobić i spłaszczyć. No, potem co Ale jeszcze? dużo się też jadło te oplacki, na przykład z taką jakąś zupą, ziemniaczanką, z jakąś inną, jako chleb. Zachęcamy do tego, żeby zwiedzić właśnie Łękowynę, żeby także te smaki jeszcze móc spróbować. A ja bardzo serdecznie Państwa dziękuję w imieniu także wszystkich widzów. I bardzo dziękuję. No, dziękujemy. A łaskawi Boże zapłat. Boże zapłać.